na lizofika kale ngobuhle ngazange labona kwanza uzibona unjengeketyambe ngasoze yabuna oyitfanise nombono bamhlekasela uvuna mamelapha ndixeleleke into ezolandela uzocela uthando buwingathi zange wathola akuthembisa izulu nomhlaba akufanga ubenyola akukhathe nangenyembezi nawe uzibone sovona kanti awazi ngqoba lakho namhlanje uyazembela zothandana nawe ubona ingathi lo mntu uyandithanda izobantle kakhulu impatho akuphathwa kwenkanda okwangoba uthando lwenu lusaphila ngesimanda wasinaphelana nesondo akasazukunida zohambe kubalisela amajita ukubuya kubanda but that time kuta wena beseqala izukhetha every time losondeza thema umjita iyawugehla suke sodiwa kubaleka kuxelele ndabhetha amajita wonkasenkingqini sanibone butsha sobe ndizama ukuprove ipoint kuwo ukuba niyintsha odade wethu andikhoseyichuzi ezilime nditsho special thanks I hope ule ngoma izolenza ujito Tata DJ Tata. I
sema sana tamatita ayo bati ayo star tabza yakona brothers kizengo sami sinyenze na tebeka yakoniza tajaba ona bana sinyenze na tebeka yakoniza mama yakoniza tajaba My side.
tingena mystery height Lento nika nikifana nona relay Beyazi khona waphelayo zophumula mbanezelo Ezinto zikwehlela ngoba kude thuthu midolo Asosa flatela, asosa unikeza imbono Sinuphuthe ithandazo sekungayikhuluma nimpenulo Ngeke sekunqulo ngenhliziyo nangomphefumulo Isibane zazo zitho phelani nizophiwa Qoqozani nizovulewa shika uthixo yoliyiwa Umbazo yasabela kabazi uyekela usiwa Nyamezela bambethela sele simbizo landela Thula sulile kayathi utshawu khona uzophumula Nyamezela mnanami uzodlula Nyamezela mnanami uzodlula Emhlabeni umele ugcine usukhule Emhlabeni umele ugcine usukhule Nyamezela mnanami uzodlula Nyamezela mnanami uzodlula Emhlabeni umele ugcine usukhule Emhlabeni umele ugcine usukhule What's my plan? Pick it up, foot! She's a boy! Little Gina Martin! What's it? I'm going to see what I'm saying. Oh, she's a boy! She's a boy. Umbala shisabe. Nakuya shisa yena nampana uhlelapo. Uhothi. 160 noma 180 noma 200. Ama-degrees, asikhuluma ngama-degrees. Ayinompana ushisa kakhulu lo. Ayikho i-temperature efika la. Umbala wasebhizane.
kind of shahadi tu